di sini akhirnya lahir juga anak pertamanya setelah sekian lama, dan saya merasa gembira sekali. Awal mulanya pagi-pagi ketika saya bangun tidur, kucing saya yang bernama Tasya, ibunya dan Seperti, bahkannya orang tua menjadi bapak. Si Tasya tidak seperti biasanya, dia ngeong-ngeong dan tanda-tanda melahirkan dengan menjulurkan lidahnya, tidak seperti biasanya. Di saat itu saya mulai panik dan menemani dia dari awal hingga akhir, seperti menemani ketika istri saya melahirkan. Rasa deg-degan yang di sini saya memberi support ke dia semangat, dan saya memasukkan kucing saya laki si Toti ke kandang biar si Tasya merasa tenang. Di sini dia terus gelisah, gimana sih rasa kalau melahirkan, itu pembuka 1, pembuka 2, pembuka 3 gitu kali ya kalau manusia ya. Jadi situ dia gelisah banget. Tasya, nah ini kejadian dia mungkin lagi ngeden-ngeden seperti pup kali rasanya ya. Dia seperti pup tapi tidak keluar, dia mungkin apa ini ya gitu. Jadi saya kasih support terus ke dia, saya elus. Terus ke dalam tasnya. Alhamdulilah. Tasnya terus. Kedanin.
gercep, hari-harinya langsung dimakan sama dia. Ya, tasya udah ngelahirin yang Kucing satu. konon ketika Udah makan ngelahirin hari-hari satu. menambah energinya. Udah nih, kayak Toti. Kakak, kakak, tasya udah ngelahirin. Kayak Toti. Katanya Om Sigit buat tenaganya Tasya lahirin lagi, makan hari-hari dimakan. Udahlah. Hari-harinya dimakan sama Tasya dengan lahap. Emang baunya amis banget. Amis, beda dengan yang lain. Sangat menggoda. Udah nggak apa-apa, tapi di meja. Anak yang pertama udah saya simpan di sampingnya, ya aman, dan dia sekarang saya bilang contoh selang berapa menit tiba-tiba dengan posisi seperti ini dia melahirkan anak keduanya yang warna dan ciri-cirinya sama dengan yang pertama, kuning seperti bapaknya si Toti. Di sini saya juga masih belum
pasti dan memastikan ternyata benar anak beliau sudah melahirkan. Alhamdulillah, ya Allah. Kalau dibikin aja Pak, mana yang untuk yang rekod, mana yang berarti dia nanti sudah nggak mana Bang? Tanya lagi. Aja nih. Mulai dari tanggal 24 masih udah gak bergerak lagi.